Wuov ih hnoi mingh hei oc. Daaih nor naaiv jiex mingh hei, yie mbuo naaiv laangz daaih naaiv aqv. Zungv go camv, yie bieqc naaiv gu'nyuoz ziouc bun mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv oc, norm hei. Naaiv ninh gorngv Chợ Phiên, chợ Binh, Đắk R'Măng. Naaiv gu'nyuoz bun mienh muoz-doic mangc gaax. Nor maaih njuov, maaih biouv, maaih njuov. Naaiv bieqc naaiv hei gu'nyuoz naaiv maaih jienv mingh ga'naaiv. Mingh naaic gaax maiv jangx deix ga'naaiv deix kuv lorh wuov, deix ga'naaiv naaic mangc gaax horpc maah. Là chè bao nhiêu đấy? 5.000 lấy hai cái uống. Lấy hai đi. Ăn đi mang về. Ăn luôn đấy chứ. Naaiv ninh mbuo mangc naaiv. Mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv daaih hei, naaiv taux jienv dauh daaih hei. Naaiv jiex benx miuc hei. Naaiv mienh muoz-doic mbuo nyanc oc, jienv nyanc oc. Naaiv ndongc ga'naaiv muoz, mv jaiv muoz cuotv naaiv kuh ndongc nyei fai. Kuh ndongc se mv jaiv cuotv nyei ga'naaiv se. Ăn chè đi. Mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv oc. Naaiv torngx hoqc naaiv mbuo hei hnoi maaih hei hnangv, taux ndau dongh hlaax torngx nor hnoi maaih hei, mv baac ih hnoi naaiv mv maaih hei, ziex ninh nyei hei biauv qangx nyei dorh mbuo mienh muoz-doic mangc gaax qangx norm biauv ninh mbuo maaih haaix nyungc. Naaiv yietc zungv janx benx miuc nyei hei oc, maaih ninh mbuo nyei lui-houx lo haaix hnangv. Nyanc liuz ga'naaiv liuz mv maaih duqv haaix nyungc cuotv aqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo cuotv ga'nyiec gaax maaiz duqv haaix nyungc. Daaih naaiv hei maaiz nzuqc lo haaix nor maaiz mv gaengh duqv. Cuotv ndorm gaax maaiz duqv haaix nyungc. Chợ Phiên. Naaiv ninh mbuo jiex miuc ninh mbuo maaih haaix nyungc haaix nyungc ndie. Maaih biouv, maaih biouv. Tôm tôm bao nhiêu tiền ký đấy? 20.000 chú. Vải này? Vải 45.000. Đây, nhiều tiền. 20.000 1 ký. 20.000. Tôm này tôm thường mà. Tôm thường. Bố mẹ, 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 mẹ. Maaic lai nyungc-nyungc, bouh-dueiv la'njoux. Naaiv bao nhiêu tiền ký? Chôm bao nhiêu? Cái này 20 ký, 20, cái này làm sao? 40.000 ký. À, này sao bảo 20? 20 cái này. Em lấy nào? Ngon không? Ngọt không? Sao ngọt? Em mua nhiêu chị bán ra đây, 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 đây. Này quả gì đấy? Quả gì là quả mận. Em mua nhiêu? Hai đẹp 4 giờ. Toàn thẩm nước. Cái này là khác à? Hả? Maaih ziangx ga'naaiv loh, jangx maaih ga'naaiv yie mv jangx ziux bun muoz-doic mangc naaiv, hitv naaiv hei naaiv mbuo maaih ziangx hitv nzuonx aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv maaih ndaangc-fim naaiv oc. Ninh mbuo maaih ndaangc-fim, maaih lai. Naaiv mbuo naaiv yietc zeiv naaiv 20 cin, 3.000 Việt Nam nyaanh naaiv. Ndaangc-fim. Ô, nor maaih guaa nor, maaih guaa nor. Maengx buoz ninh mbuo maaih biouv, maaih wuom, maaih lai, maaih nyungc-nyungc ga'naaiv naaiv nyei jorm nyei oc. Naaiv ih hnoi hei hnoi nor daaih maaih hnangv, cuotv ih hnoi ninh mv daaih maaih. Ih hnoi naaiv jiex naaiv muoz-doic mangc, maaiz mv gaengh maaiz mv duqv haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv maaih biouv, la'njoux biouv, haaix nyungc haaix nyungc hei kaengh wuov, bieqc kaengh hei wuov oc. Heuc jai bieqc ndau muoz-doic mangc, yie nzuonx dingh aqv, liuz tov dingh jienv naaiv liuz bun mbuo muoz-doic mangc, ninh maaih ndaangc-fim maaih lai mv duqv dorngx naaiv oc. Se yie taux naaiv zueiz naaiv maaiz ndie yie mv buatc Janx-Ba'mingh nyei dorngx naaiv oc. Maaiz duqv ndie la'haaix, maaiz duqv nzuqc la'haaix naaiv, maaiz jienv biouv la'haaix naaiv oc. Maaiz jienv biouv, maaiz jienv nzuqc la'haaix, ndie nzuonx aqv. Naaiv jauv naaiv, ga'naaiv nzuonx jiex, yie mbuo jiex daaih ga'naaiv nzuonx tov dingh naaiv oc.